Bore da I chi unwaith eto, a croeso cynnes ato ni I gylch y gwartheg. A drychwch, mae'r cystadlu wedi dechrau. Mae'r gwartheg Dion yn paratoi I ddod fewn i'r cylch yn y cornel draw yna, ond mae'r gwartheg Henffordd yma yn barod. A dwi'n cael cwmni da I fynd â ni drwy'r dosbarthiadau cyntaf. Mae Marian Phillips o Gwm Gwaun. Bore da I chi, Marian, yn gyntaf. Diolch yn fawr iawn. Braf bod yma yn y sioe fawr. Mae'n neis iawn I fod nôl yma. A mae'r glaw yn cilio. Mae'n mynd I fod yn o'r nes mlaen, dwi'n siŵr. A fi'n gweld chi'n gwisgo bathodyn y gwartheg Dion, bryd sydd mor agos at eich calon chi. Odyn, wir. Bod fi'n mewn gyda'r Henffordd nawr, ond fel mae'n digwydd, dwi ddim cadeirydd y cyngor, felly mae'n dyletswydd yna I fod ma'n helpu. A nes ymlaen, dwy yn dod fewn yn y dosbarthiadau'r gwartheg Dion, dwi I chi wedi fagu eich hunan? Wes, mae un fewch yn dy fe, a wedyn un Hereford flwydd. Sio dod nhw'n edrych chi'n cael cyfle? Maen nhw'n edrych yn iawn, wedi bod pipo, maen nhw'n edrych yn iawn. O, da iawn. Wel, I ni yma nawr yn mynd I wylio'r gwartheg Henffordd, y dosbarth cyntaf i'r teirw sydd fewn. O, mae yna deirw arbennig iawn yn y dosbarth cyntaf yma heddi yn does. Mae nhw, o'n i'n gweld mae rhyw wech fan hyn, ond mae hwnna'n rhoi cystadleuaeth dda iawn, rhywbeth i'r beirniad I gael gafel yn dod, mae'n siow I gweld nhw wir. A'r beirniad yw Des Kelly o Ogledd Iwerddon. Ges I air bach sydyn dage, wedi bod yn cadw tipyn o wartheg adre, ond ddim gymaint o nifer ag erbyn hyn, ond yn edrych ymlaen at y fraint o feirniadu yma yn fawr iawn, ac o'n i'n gofyn os oedd e'n nerfus. Dim o gwbl, medde fe, dim o gwbl. Pan mae'r gwartheg mor dda hyn, dim eisiau poeni dim, medde fe. A gwir yw hynny, ynddo fe, Marian, pan mae da chi'r safon, sy'n angen poeni. Na, ond y peth yw pan chi'n cael grŵp mor dda, ond mae'n anodd wedyn penderfynu pyn un sy'n dod i'r brig yn dwe. A mae hwn yn darw, wel, arbennig iawn. Yn dod o Geredigion mae hwn, o Bont Creiddi'n Ger Llambed, y perchennog, fyna Gwyndaf Davies, sa'r cod wrth I waith bob dydd, ond Stephen O'Kane yn arwen y tarw, a mae'r tarw yma wedi cael tipyn o lwyddiant eleni'n barod yn yr ucheldir a yn sioe Swydd Efrog hefyd. O, siwr byd I weld, yn cerdded fan'na nawr yn dwe. Trwch ar yr ochr sydd ag mae yna ddymder mawr yn does, corff darw fe. Part nôl neis hefyd, Mae hwnna yn glamp o darw ar y teg, werth I weld. Yn pwyso 1,600 kilo, dros tynnell a hanner. Anodd credu, dwi? Dyn ni'n eisiau hwnna, ddim sy'n yn redi. Dim o gwbl. A wedyn y tarw nesaf wedyn, 3038 William Griffiths, Penrhyw Goch. Progress yw enw'r tarw. Mae hwn yn darw bach iau, sy'n ni'n meddwl. Chydig bach yn iau yn dwi. Edrychwn ni mlaen I fynd draw at y gwartheg Dion yn y man nawr. O nôl at yr Henffordd. Des Kelly, y beirniad o Ogledd Iwerddon. Wedi gweld nhw'n cerdded o gwmpas unwaith. Mae wedi tynnu nhw fewn I linell a mi fydd e'n mynd ati nawr I ddewis yr enillydd. Tybed, pwy sy'n mynd I ennill y garden goch yn y dosbarth cyntaf yma heddi. Mae'n cerdded o'i cwmpas nhw unwaith eto. Mae'n dod mlaen. Tu flaen I nhw, jyst I gael un cebolwg bach eto. Stephen O'Kane fyna cyntaf yn ŵr profiadol eithriadol pan mae'n dod I ddangos gwartheg yn diwe, Marian. Mae'n gwybod yn union siwt I ddenu sylw'r beirniad. Des Kelly'n mynd nôl eto. Os mae'n mynd am seis ma fe a pwer, Marian, dwi'n meddwl mae'r... Yr un ar y top. Yr un ar blaen y cyw fel petai fan hyn eitha hi, yn dyfe, sy'n ni'n tybio. A mae'r un sy'n nesaf tro hefyd, dwi'n eitha lico hwnna. Rhif 3037 y teulu Bowen. Solpol Trailblazer yw hwnna. Ond fel hyn, gwedwch, mae fel maen nhw wedi siafo'r pennau, mae rhywbeth mwy naturiol yn gadael e. O! Mae'n newid o gwmpas. Marian. Mae o'r un farna chi, dwi'n meddwl. Ond so chi'n gwybod nes bod roset yn y llaw chi? Nagi. Yn union. Mae'n hala nhw cerdded rown. Eisiau gweld nhw'n cerdded me. Ond unne hefyd yn meddwl mae'n newid nhw o gwmpas. Ond na, eisiau gweld nhw'n cerdded. Cerdded ma fe unwaith eto. A pan mae'n dod I feirniadu fel hyn nawr, does na ddim rheolau mewn ffordd agos. Mae lan i'r beirniad os yw'n moyn gweld nhw'n cerdded eto. Ydych chi'n neud hynny? Mae lan i'r beirniad siwt mae eisiau beirniadu'r dosbarthiadau. Ond dwi'n meddwl mae jyst wedi newid nhw mewn I drefn ma fe, Marian. Mae'n galw mewn nawr ydy? Galw nhw nôl mewn mae e. A dyma fydd y drefn terfynol sy'n ni'n credu. 3037 Solpol Trailblazer yn y safle cynta ar hyn o bryd.
Ai fel hyn fydd fi. Pan fydden nhw'n dosbarthu'r cardiau coch na. Dwi'n meddwl mai te, Marian, dyma fydd y drefn terfynol sy'n ni'n tybio. O, dechrau da i'r ein i'r bywyd yn dyfa. Peder hosan wen bert ag hefyd yn does. Werth gweld y teirw yma. Mae yna werth gweld nhw. Mae'n camu nôl unwaith eto'r beirniad Des Kelly. Un cam eto am yn ôl i wneud yn siŵr fod e'n wneud y penderfyniad cywir. Dosbarth eithriadol o gystadleuol. Yn diwedd dosbarth gryf. Yn drydydd wedyn, mae'r un mwy traddodiadol felly, ynddo fe? Ie, teulu Laiwood, Heathhouse Virgil. Ond dwi'n meddwl bod y penderfyniad wedi wneud, mae'n hapus i benderfyniad. Moyn y garden goch maen nhw. A dyna ni, y teulu Bowen yn ennill dosbarth cyntaf. O, no, Y heiddi fe gwerthau fe. Henffordd i'r teirw. Heiddi anmol iawn. Trwch blewyn oedd rhwng y ddau gyntaf na, Marian. Dau darw da. O'n i wedi dyla, hwnna wedi dal yn ligad i a gweud y gwir ar y ddechrau. Llon farchadau mawr iawn i'r teulu Bowen. Thank you very much. A'r teirw, a'r tarw, hyd yn oed o Geredigion, yn ail. Sef Haven Sylvester. Llon farchadau mawr iawn, iddyn nhw i gyd.